Sur la insulo Madeiro estas arboi kiui formortis sur la Europa continento antau milionoida jaroi, lauroarboi cis kvardek metroin altai. Kial la lauroarbaro pluvivis citie? Sur la Europa ceftero glatsie pokoi plurfoje forpusis la arbaroin. Gi malvarmigis kai sekigis, char la akvo estis ligita en la glatsio. La Kanarioi kai Madeiro, aliflanke, ciam havis mezvarman oceanan klimaton, perfectain condicioin por arbaroi. Citie multai plantoi disvolvis nekutiman gigantan crescon, kiel la sonoril floro, au la leontodo. Char sen predantoi kiel cervoi au kunikloi, la plantoi sur la insulo batalas nur unua feron, ricevi lumon. La leontodoi crescas pliol 3 metroin altai citie, gi estas ilia strategio por pluvivi en la laura arbaro.